مرد با نام مایکل هارت گفته است و گفتگی بر این مایکل هارت کی است؟ مایکل هارت شخصی است که در زمان معاصر ما و شماست. تاریخ شناس و ریاضیدان است. زمان او دیگر تاریخ شناسان و بیوگراف ها را یک جا جمع می آورد و آنها می گویند بیایید روی خط 100 شخصیت معتبرترین تمام تاریخ را تأسیس می دهیم. کوتاه کرده گوییم آنها درجه ها گذاشتند و آنها 32 مشخصات گوناگون را برقرار کردند برای مقایسه کردن تا اینکه 100 شخصیت معتبرترین را جدا کنند. و اجازت دهید به شما بگویم که در نتیجه مایکل هارت چی گفت. او میگوید محمد صلی الله علیه و سلم، او نام محمد را در جای اول روی خط خود قرار داد و همفکران او چیزی اعتراض کرده نمی توانستند، چون که مطابق معیارهای برقرار کرده اشان او در حقیقت سزاوار جای اول بود. و مایکل هارت میگوید من میخواستم عیسی مسیح را انتخاب کنم چون که من نصرانی هستم، لیکن اگر عادل باشم طبق معیارهای برقرار شده من عیسی مسیح را انتخاب کرده نمی توانستم، زیرا عیسی علیه السلام پدر نبود، لیکن محمد صلی الله علیه و سلم پدر بود. عیسی علیه السلام شوهر نبود، لیکن محمد صلی الله علیه و سلم شوهر بود. عیسی علیه السلام خادم دولتی نبود، لیکن محمد صلی الله علیه و سلم خادم دولتی بود. عیسی علیه السلام جنگاور نبود، لیکن محمد صلی الله علیه و سلم جنگاور بود. عیسی علیه السلام حاکم نبود، لیکن محمد صلی الله علیه و سلم حاکم بود. اینک مایکل هارت و همکاران متخصصش گفتند بزرگترین شخصیتی که در تاریخ تأثیر زیاد رسانیده است و این در تمام حجت‌های تاریخی انعکاس می‌یابد باید که محمد صلی الله علیه و سلم باشد. و این خلاصه را می‌توانید که از آرشیو مجله نیویورک تایمز پیدا کنید. نیویورک تایمز مجله مشهور، در این باره می توانید از آرشیو آنها پیدا نمایید. می توانید کتاب آن را در همین استرالیا و در دیگر دولت ها پیدا نمایید، یا اینکه می توانید به اینترنت داخل شده نام مایکل هارت را جستجو کنید. این نام را در اینترنت بجویید، شما پیدا می کنید و خودتان همش را می بینید. ولی حاضر اجازه دهید که به شما سخنان گفته شده دیگر شخصیت های معروف را آیدی محمد همچون آدم و آیدی سپارش او بخوانم. جورج برنارد شاو گفته است اگر شخصی به مانند محمد صلی الله علیه و سلم امروز حاکمیت مطلق می داشت، او می توانست که مشکلی ها را برطرف کند و آدمان را به آن خوشبختی و صلح می آورد که آنها به آن سخت نیاز دارند. مایکل هارت گفته است انتخاب من محمد، آن که من نام او را در جای اول روی خط شخصیت‌های با نفوذترین تاریخ گذاشتم، کسی را به حیرت می آورد و کسی دیگر را به تعجب، لیکن او یگانه شخصیت در تمام تاریخ بود که هم از جهت دینی و هم از جهت دنیوی مقام بلندترین موفقیت را صاحب بود. فیلسوف و حقوقشناس انگلیس جان آستین گفته است همگی در طول کم زیاد از 1 سال او حاکم هم دینی و هم دنیوی مدینه شد. دستانش را با فشنگ گذاشت که در آینده تمام دنیا را عوض کرد. میلیاردها آدمان در تمام دنیا در طول 1400 سال اخیر تعلیمات دین محمد را صلی الله علیه و سلم قبول کردند. یتیم بدانش و در اقلیم شدید بیابان عربی به وای رسیده جامعه قفامانده را به تمدن بزرگ مبدل گردانید. او در تمام تاریخ یگانه حاکم است که نظر خود را در حیات خصوصی خود به کار برده است. او در مکه یتیم تولد شده بود. او در مکه به وای رسیده بود. او از مکه برده شده بود. به تعقیب گرفتار شده مجبور شد که فرار کند. او را دنبالگیری کردند، پیروان او را کشتند. لیک الله به او اجازه داد که بعد گذشتن 23 سال همچون غالب برگردد، همچون فاتح برگردد و وقتی که برگشت او تمام آن کسان را بخشید.
дар ҳаёти худ ба амал татбиқ кард ончеро ки ба он даъват мекард ва баъд аз ин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам паёми худро вусъат дод. ӯ исломро аз ҳудуди нимҷазираи араб берун паҳн кард. ислом ҳамчун сохтори давлат барқарор карда шуда буд, ҳамчун шакли давлатдорӣ. ӯ ҳоким буд, лекин хӯрдан, нӯшидан ва пӯшиданро он гунае ки дар хурдсоливу наврасӣ мекард, ҳамон гуна давом додан гирифт. пайғамбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам одил ва софдил буд. ӯ хонаводаи худро пулдор накард, ба шиносҳои худ тақсим намекард. ӯ ба нафъи касоне ки писандаш буданд ҳукм намебаровард ва ё бар зарари касоне ки писандаш набуданд, монанди оне ки подшоҳон, президентҳо, раисон, пулдорон ва ҳокимон имрӯзҳо мекунанд ва ё монанди онҳое ки дар тамоми давру замон чунин карданд. ӯ одами ин дунё буд, лек пайваста дар фикри охират буд, зеро Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ба ӯ чунин оятро нозил кардааст: الآخرة خير وأبقى. охират, дунёи баъдӣ беҳтар аст барои ту ва барои ҳар нафар нисбат ба он чизе ки дар ин дунё вуҷуд дорад. паёми ӯ ин даъват кардани инсоният ба ибодати офаридагор ва несту нобуд кардани ҳама намуди ноадолатӣ дар рӯи замин мебошад ва барқарор намудани намунаи рафтори инсоние ки инсон аз ӯ пайравӣ бикунад. бо хондани Қуръон мо мебинем ки ин паём аз ҳар саҳифаи он мебарояд. ва ин он чизе аст ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва салламро аз ҳар дигар ҳоким, паямбар, набӣ ва умуман инсоният фарқ мекунонад. паямбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳеҷ гоҳ дар тӯли ҳаёти худ ба касе барои задан даст набардоштааст. ҳеҷ гоҳ на хизматгорашро, на ҳамсарашро, на фарзандонашро, на дӯстонашро ва на душманонашро, ғайри он ҳолате ки душман бар зидди Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ва бар зидди паём меҷангид. ва вақте ки саҳобагони паямбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ба ӯ дар вақти ҷангидан нигоҳ мекарданд, онҳо мегӯянд: қасам ба Аллоҳ, мо ӯро дар миёни душманон дар ҳолати мубориза дар меёфтем. ва онҳо мегӯянд: мо аз ӯ ҳимоя меҷустем, ҳатто мешуд ҳолате ки мо дар пушти паямбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам пинҳон мешудем дар вақти мубориза. ана ӯ чӣ гуна мубориз ва ҳоким буд дар майдони набард. фармон медод ва ҳам меҷангид дар роҳи Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала. лекин вақте ки ӯ берун аз майдони набард буд, нигоҳашро поён мекард, мулоим гап мезад. ӯ хушмуомила буд, бо одамон муносибати гарм мекард. ӯ самимӣ буд, нозук буд, дилсӯз ва ҳассоснок буд. инчунин паямбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам дар давоми рӯз нодоронро хӯрок медод, беморонро зиёрат мекард, артишро роҳбарӣ мекард, ба корҳои давлатӣ машғул мешуд, ҳукмбарорӣ мекард, бо мардон ва занон гуфтугӯ мекард, закот медод, либосҳои худро таъмир мекард, хонаи худро тоза мекард, хӯрокворӣ харид мекард. он чизеро мекард ки мову шумо низ онро мекунем, лекин шабҳо дар намоз тӯли 4-5 соат рост меистод ва дар рӯзи дигар боз дар набардҳо меҷангид. артишро идора мекард, дастурҳои давлатӣ медод, Қуръонро мефаҳмонид, ба одамон тарзи рафторро меомӯзонид. чӣ хел одам метавонад ҳамаи инро иҷро кунад ва шабона дар намоз тӯли 4-5 соат рост баистад? чӣ гуна одам ба ин қодир буда метавонад? набӣ, паямбар, худи ӯ буд, шахси бо паём. эй мусалмонон ва номусалмонон, паямбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мутобиқи Қуръон шоҳиди муъминон буд. ӯ ба ҷуз паёмбаре набуд.
ӯ шахсе буд ки бо дигар одамон гуфтугӯи нармона мекард. ӯ раҳмати бузурге бар оламиён буд. ӯ бо ҳақиқати раднопазир фиристода шуда буд. паёнбаре буд ки на хонда метавонист ва на навишта. ӯ меҳрубонӣ ва паёнбар буд. ӯ раҳмат барои инсоният буд. ӯ шоҳиди муъминон буд ва муъминон бошанд шоҳиди тамоми башарият мебошанд. ӯ раҳмати оламиён аст. ӯ беҳтарин намунаи ибрат аст. ӯ охирон паёнбари башар буд. ӯ ба тамоми одамон ва ҷинҳо фиристода шуда буд. ӯ ғолиби тамоми тартибҳо буд ва ӯ чун баландтарин стандарт офарида шуда буд. эй мусалмонон ва номусалмонон, дар тӯли таърих шахсияте набуд ки ба муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам баробар шуда тавонад. На Конфусий, на Гуатама Будда, на Искандари Мақдунӣ, на Наполеон Бонапарт, на Юрий Сезар, на Константин, на Махатма Ганди, на подшоҳ Ричард ва ё Фердинанд, на Винстон Чарчил, на Чарлз Дарвин, на Дэн Сяопин, на Карл Маркс, на Алберт Эйнштейн, на Мартин Лютер Кинг Хурдӣ, на Ҷорҷ Вашингтон, на Ҷон Ф. Кеннеди ва албатта на Билл Клинтон, на Тони Блер, на Ҷон Ховард, на Ҷорҷ Буши Калонӣ ва на Ҷорҷ Буши Хурдӣ. На шумо, на ман, на волидони мо, на бобоҳои мо, на касе аз гузаштагони мо наметавонад ки бо ин шахсият Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам баробар шаванд. ва ба шахсони номусалмон мегӯям, вақте ки имрӯз ба хона бармегардед, оиди Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам бихонед. агар бошуҷоат бошед, агар шумо аз тағйирот наметарсед, чунки агар шумо оиди Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам бо қалб ва ақли кушода бихонед, пас эҳтимол вуҷуд дорад ки муҳаббат ба ин шахсият ва эҳтиром ба ин шахсият ба ҳаёти шумо ворид мешавад, ба қалби шумо ворид мешавад, ба ақли шумо ворид мешавад, ба оила ва хонаи шумо ворид мешавад. ва шумо низ мехоҳед ки пайрави Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам бишавед. ва агар шумо чунин як интихоб бикунед, пас шумо ба ин васила номи ӯро бообрӯтар намекунед. шумо баракати уммати ӯро зиёдтар намекунед, балки шумо манфиате баҳри худатон мегиред. ва аз ин рӯ мо шуморо даъват мекунем ба қабул кардан, фаҳмидан ва эҳтиром кардани ин шахсият Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ва паёми ӯ.